Pues vamos a hacer un unboxing de los juguetes de Bob Esponja. Rescate a Gary. Vamos a destaparlo. Bueno amigos, aquí estamos con mi hermana y vamos a abrir estos juguetes con magia. Bueno, ya lo estamos abriendo. Y me está acompañando mi hermano, ustedes ya saben. ¡Uy, Gary! Bueno, como vieron, ya estamos aquí otra vez. Y aquí está la figura Gary. Está un poquito manchadita. Aquí está Bob Esponja, Calamardo y Patricio. Pero ustedes dirán, ¿dónde está Arenita? Se los daremos con la magia del chasquido. Sí, como ustedes ya saben, es de diferente colección porque es más grande. Porque no encontramos el pack de Arenita con ellos, amigos. Por eso tenemos a esta Arenita, que también salió en la película. Aquí está Calamardo. Se ve bien refachero. Se ve bien. Aquí está Patricio. Aquí está Bob Esponja. Aquí está Gary. Touché. Esto es todo el video por hoy. Adiós, amigos.